Ni kagiita ga kurungania nduki na gucokia ruuji mwikaro na kureta mitugo miega. Ni ruthanju rwa Frank Kabete. Thaa 2 cia rukiri na ndakinga 15, ntuku ya Jumatatu mwanka ntuku ya Juma. Ruthanju rwa gucenjia tabia. Cenjia tabia. Cenjia tabia. Kuna nuki. Ndienda tucenjie tabia kagiita aka mono mono kwina ndume, kwina mpio imbi. Na batikambire igwo mbene, lakini guti muntu mbene. Uria ukethira muntu rukiri nontu muntu atikwenda kuthamba nontu kwina mpio, antu aruga rwi rwina mpio na atina gintu agucamukia nakio. Muntu arukira rukiri, aeritie mbere echo, agekira nguo akebinga spray. Athire agura spray ikununka muuro. Arithi muntu ekira nguo abura eririe mbere echo, necho ekira nguo nontu athiite kanisa, athiite thokoni, athiite kiamani, athiite bantu kwina antu, akamea akanunka, akabungura nguo, akauga, "Nda shu, shu, ntia gwiko." Ui na iguru, ukaua shati, ukambia kwiria shu, shu. Wauma muntu ukeringa mucuri, ui cigati, ukeringa spray mucuri, ikununka. My friend, wana waringa spray, murunko uyu waku wa ruko, ukumona spray ira itiumira bwa kuthugania. Nkwenda ukua, wana waringa spray, wana waria kwiria mwiri, wana waria kubura nguo, waringa spray, ikanunka ruko na spray. Kwogu bantu baingi ndaigirue kwanja kaunti ya Meru, ntiagweta kaunti Meru cia ndiriku. Na kwanja igende guntu uku muntu ariumaruka, athi ngareni, athi gutwa bikibiki. I spray, lakini kwa muntu aringire spray, lakini spray inunka ruko, i spray ruko. Kwogu ona watinda kuria ona inya ukathambia, ona ng'ombe, ing'oi ona ukaria akamia mwiri maiga ukamiaka, ukamire decorate, igatwika ing'oi. Wana we spray, bunga wina ruko, nwa rukanunka. Ikauma spray ruko, na kwanja ikaigua ikauma ikinunka, karibu muntu aigua nchoma, ira muntu akwira, "Nkwaigua nchoma." Cenjia tabia. Camukia ruuji wirie, rekana kuanga u, ngure spray, anga ndibwirire, iruko igure spray. Cenjia tabia. Na buu nibu na kamutugo kega ga gucenjia tabia, na urungaru wonekane ntereere cionthe. Gucenjia tabia na Frank Kabete. Cenjia tabia, ukarunga njira nawe. Kuna nuki.